Kaunti Kamishena wa Meru Jacob Ouma nookite biuria kiri rwang'i rwa gutegeera miako aja nthigurune niru National Construction Authority kuumania na gucererwa kwa umomori bwa nyomba iria ikwirikana ni ugwati kiri mwingi nteere cia Lare. Ouma akiuga baria bagukara akui na nyomba iji kinya bari ugwatine niuntu iri kwirikana imomorwe mweri jwa Disemba itamomorwa. Kagitene o kau, ni ariritie kinya operation iria itite na mbere nteere cia Igembe kenda gukandana na maitha, akiuga batitikiria siasa itonyithua kiri untu buu. Edwin Gatobu na nteto iji. Nimeona huko iko kilabu, iko watu wanaishi, iko sijui kitu nimeona ni kama clinic na mambo mengi. Ni County Commissioner wa Meru Jacob Ouma akiariria iguru ria nyomba imwe ya ngoroba muciine jwa Rare Igembe North, na iria mwaka muthiru irikanirire na kathina na nkiama igutegeera miako nthigurune ya Kenya niyo NCA, ikwija ikumithima na kuthuja waki bwayo mweri jwa Disemba mwaka o juu mwanka iria riu itaita riboti, akiuga kwina bata yo gwitangwa kenda antu bamenya uria babwiri gwita na mbere gukara na gwitithia biashara ciao ku. Hii nyumba ambayo imelalia ingine, unaona hii imetilt pande na ikalalia ingine, sasa ni kama imeshikiliwa na lilac curtain. Sasa hii waje watuambie kama nyumba ni sawasawa, waeleze ili tuache kuwa na wasiwasi, na kama nyumba si sawasawa, watueleze ili watu waache kuishi ndani na kufanya biashara ndani, waache kuhatarisha maisha yao. Tunataka hiyo usaidizi. Tangu Disemba mpaka wa leo, kwani kuandika ripoti, hiyo ripoti inaweza kuwa kubwa sana. Give us a report on this building the soonest possible because tuko msimu wa mvua na tunaweza kuwa na maafa. Agita na mbere, Kamishna Ouma ariuga nyomba iria mwako jwacio ukwirikana juri na nkanja, no mwanka juthujwe bwega jutikeji gutema ntame. Nyumba ambazo zote ziko na shida na mushkil, ni lazima zifanyiwe assessment na the right authority ambayo National Construction Authority, na zile idara pia ambazo zinahusika na mambo ya supervision ya mijengo, na watoe taarifa kuhakikishia wananchi kama nyumba ni mbovu ibomolewe na iondolewe. Bunge aringithitie mantu ni jegene na ukaria mono miankene ya Meru, akiuga operation iria itite na mbere ya kurua na maitha no itite na mbere, akiuga guti siasa kinya ciikuibwiri gwikirwa kiri untu bubu. Siku hizi mimi kazi yangu ni kuchunga ng'ombe, na mimi nataka kuhakikishia wananchi, kuchukua fursa hii kuambia kwamba kuna operesheni inaendelea. Hii operesheni si ya kisiasa, ndio maana unasikia hatupigi kelele. Sisi tunaendelea na kazi yetu polepole, kwa sababu tukija kuwaambia kila kitu ya kwamba tumepanga hii, tumepanga hii, hata wale watu wanashiriki kwa wizi wa ng'ombe, wengine wao wanatoka humu humu kwetu, watawaambia wale tu vile imepangwa. Kwa hiyo tunaendelea na kazi yetu. Nimekuwa pale, nimerudisha ile gari ya National Police Reserves ambayo iko pale ili NPR waendelee na patrol zao, na tumesema ya kwamba hiyo kazi inaendelea sawasawa katika kona zote, na ile kitu tunaweza kuambia wananchi wetu wa Meru ni tukuthiria wamba wa ndithia jetu. Antu na Weru Weekend kuma Igembe North, ni ni Edwin Gatobu.